Merhabalar. Bugün sizlere Ak Merkez Arçelik Sefa Ticaret mağazamızda Arçelik'in yeni çıkartmış olduğu Imperium Go şarjlı dik süpürgenin özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Fırçasız motoru sayesinde 450 Watt motor gücü, 165 Watt emiş gücü mevcuttur. Fırçasında bulunan özel led ışığı sayesinde gözle görülmeyen tozlara kolayca temizlik imkanı sunar. Katlanabilir borusu sayesinde ulaşılması güç yerlere kolayca eğilmeden temizlik imkanı sunar. 45 dakikalık uzun pil ömrüyle beraber kablosuz temizlik imkanı sağlar. Siz değerli tüketicilerimiz bizi ve kampanyalarımızı Arçelik Safa Instagram hesabımızdan takip edebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.